w imieniu Otca, Syna, Ducha Świętego. Miłość złowastanego zbożnika Jezusa Chrystusa, a lubość Boha Otca, a zgromadność Ducha Świętego budź z wami wszystkimi. Lubi bratce, lubi sotry kniezu, lubi ostatni, lubi dzieci, je cejcza jutro na niedziela. Bryna niedziela, miesiącu meju, mamy mnoho, štož dżens da nam myslić, mnoho věci nas zabieraja, a dżens u tutaj Božím mši tež dáme všemu klinčeć. Jako prvnie dopomíname so na to, zo je cyrkej tu chvíľu bez bamša, zo kardinálojo so přihotuja na to, že bychu nového bamša za nás u cyrkej uzvolili, oni proša o to, že bychu věriví so modlili o Ducha Sviatoho za tych, kotříž maja nádawk volby. To chceme rady tež tutaj je Boží mši přiuzać jako osobitu należność. Za nas prośmy Boha, żeby nad nami swoją smilność opokazał. Smil so nad nami, knieże. Opokaż nam, knieże, swoją smilność. Spušť a vodaj nam naše hriechy všehomocne a milostivý Bůh a doveď nás k sebi do svojej krásnosti. Kyrie eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Chvála Bohu ve vyšinách. Modlmy so. Boże, Twój lud wyskaza se obnowiła, womłodził je ożywienie. Nitko so radujemy, zosmy dzieci Boże. Daj, zobychmy zbożnej nadziei oczekowali dzień zmartwychwstania. Tak prosimy przez naszego knieza a zbożnika Jezusa Chrystusa, kiż jest Tobą Duchom Świętym żywa, króluje Bóg wieki na wieki. Czytanie z apoštolských skutkov. W wonym czasu przywiedziechu apoštołów a stajichu ich przed wysoką radu. A wyższy miesznik woprasza so ich, Nejsme wam raznie zakazali w tutym mienie wučić, a wyście napielnili šun Jeruzalem z waszej wučbu, a chcecie na nas krej toho człowieka zwieść. Peter a apoštolia odmówichu. Bohu ma so bole posłuchačać człowiekam.
Bo naszych wodców je Jezusa zbudził, kotro jeszcze wy na drewo powiesnili a zmorili. To je Bo ze swojej prawicu na knieza a zbożnika powyšił, zoby so izraelski lud nakazał, a Bo jemu rychi wodał. Myśmy świadcy tutych wieców, a też Duch Święty, kotroż je Bo dał všim, kiż su jemu posłuszni. Załowachu apostołów a ich wuszwikachu, a im zakazachu w imieniu Jezusa reczeć. Potom ich puszczychu. Oni wotinđechu ze zromadzizny wieseli, so bychu smieli Jezusowego mienadla hanienia czerpieć. Słyszeliśmy słowo Boże. Czytanie ze zjewienia świętego apostoła Jana. Ja, Jan, widziach a słyszach wokoło trona a zwierjatów a starców wóz mnoich jangelów. A by ich 10 000 ko 10 000, a 1000 ko 1000. A oni wołachu z mocnym wosem. Hodne je jenio, kiż bu zarezane, zoby przyjało moc, bohatstwo, mudrość, silność, cześć, kwawu a sławu. A zasłyszach šir stworzenia na niebiu a na zemi, pod zemiu, na morju, a štož je tam žiwe wołać. Domu, kiż na tronie siedzi, a jenieczu kwawu a cześć, sławu a moc wiki a na wiki. A 4 zwierzęta prajichu Amen. A starcy padnychu na obliczo, a kłoniachu so. Słyszeliśmy słowo Boże.
Alleluja, Alleluja, Alleluja. Chrystus je zmartwychwstanął, bo Stworiciel wszeho je so nadeszym człowiestwom smilił. Kniez budź z wami. Słowa świętego zczynienia po Janu. We wolnym czasu zjawi so Jezus swoim uczobnikom zase przy Tiberiackim jezorje. Zjawi so takle. Biechu romadže Simon Peter a Tomáš s příjmenom Dvojník a Natanael z Kány Galilejskeje a Zebedejovaj syna dvaj druhaj z jeho učomníkov. Simon Peter im prají, jadu ryby vojč. Oni jemu prajichu, punžeme s tobu. Vujnžechu a zastupichu do čoma, ale nepopadnechu tej nocy niczo. Gdyż rannie svita šesteje Jezus przy brioze, tola w uczomnicy nie spoznachu, zo je to Jezus. Tuż prajim Jezus, dzieci, macie nieszto kiedzi. Oni odmówichu jemu nie, a w nim rekny, w uczynszcze syć na prawą stronu czoma na wojcze nieszto. Tuż w uczynsznychu nie możachu pak ju romady rybo dla wóst czanyć. A tun w uczomnika trosz Jezus lubowaše praji Petrej, to je kniez. Gdyż Simon Peter zasłysza, zo je to kniez, w oblecze so zwierzchnu drastu, przetoż niebie zoblekany a skoczy do jezora. Drudzy w uczomnicy przyjeżdżechu na czumie, a wleczechu syć z rybami za sobą. Niebychu minujcy daleko od kraja, jeno na 200 wochci. Wustąpiwszy na kraj, widziachu na ziemi żeliwe wulo, a rybu na nim leża, a chleb. Jezus im prawi, przynieście nieszto z tych rybów, które szczeru nie popadnęli. Simon Peter postupi, a wuczany syć na kraj. Tabie napełniona ze 150 wielkimi rybami, a haczku libie ich tylko nie roztorny so syć. Jezus im prawi, pójdźcie snedać. Niech tu z uczomników nie zważy so jeho wopraszeć, tu ty sy, oni wiedziachu, zo je to kniez. Jezus przyjdzie za chleb, a rozda im, runie tak też rybu. Tobie hiżo trzeci raz, zo so Jezus mrtwy stanąwszy swoim uczomnikom zjawi. Ewangelii naszego knieza, zbożnika Jezusa Chrystusa. Dżęca je czwórte imię. Przed mnoho latami przyjeżdża mi na tutym dniu nicht nun May the Fourth be with you. Bo takim znate cytat ze Star Wars filma. Dżęca je też wosibity dzień ludzi, którzy w wosibitym skutku, aby wosibitej zamówitości po nas tu knieża a ty żywo są. Dżęca je mianujcy świętego Floriana.
Jako rumski oficjer słyszy się Florian o przestrzeniu chrześcijanskich wojaków wymyślił laureacą. Acz również wiedział się, że ryskirował się z tym swoje żywienie, poda się napuć, co by im pomhał. Popuczu tam widzi się dom w płomieniach steo. Ludzie stejachu bezmocni podla. Florian, zmužity a kruty wierie za jeniczki bu wody, ryczy się modlitwu, a cisne wodu przez palace twarzenie. Kaž przez dziu so wojnydom do spełnia hasne. Ludzie bychu bezrozumnia, a ryczachu w bólskim zaprzymnieniu. Tutun dziu czyni się Florian z ludźmi znaty, ale też pola rumskich zariadów. Gdy so ja opraszachu, hat się chrześcijan, od mój zmužicie. Haj, sym chrześcijan, a nie budu swoją wieru zaprzeć. Krótko potem był zajaty, czwiluanie, a skończy z munskim kamieniem wokoło siebie do cisnęły. Hej, między nami jest dżęca też jeden wobornik. Oskar, jak k tomu przyszło, że się ty z wobornikom stanu? Ja sam tam mam ludziom pomóc, co? A to ja po takim też narok je na wobornika ludziom pomóc. Hej. Dżęca ty rundy tak, że so o ministrantach jedna. Kto mamy dżęca też Antonia? Jak ty k tomu potem przyszło, że się ty z ministrantku stała? Also ja sam zwar rade przynoszować gemszam, a ja sam te zwar te gemsze jemo wodron widzieć. Dere ha, jaki narok ma taki ministrant bon? A i modo na przykład klinkać, gdyż knesfara te wublatko hat un kre, also te wino, also żonuje, ha modo ma te przynosz, also josade te Witzki na Bliedersteit. Po takim oni są w osobitej służbie popuczu. To poprom za dżęsy dzień in reane symbol między świętym Florianom, tym wobornikom, kiż ludzi szkita przed wojeniem a jednym ministrantom, kiż tu cyle blisko przybyło tej swojej osobitej służby wukania. Zapłać powamy. Lubi dzieci, lubi ostatni, Oskara poznajecie też jako ministranta, przywotariu. Dżęca je swoją uniformu so oblek, kiż on w swoim wolnym czasu pola wolnej wobory nosi, kaž druze dzieci to też czynia. Znajecie też Helenu w drugich służbach, so ona so angażuje zwonka toho, co jest su kemsze. Byście też widzieli Martu, też ona chyba krótare służy, ale ona też na drugich akcjach so obdziela. To šo powiada o tym, że gdyż my też niekoho osobitego myślimy, kaž dżęca za toho Floriana, kiž je patron osobie woborników, a kiž pomaha w katastrofach osobie, że każdy je na jara wszelakie a rozdzielne właśnie w swoim żywieniu obdzielny na tym, żeby so te zromadności, któreż my tworimy, jako osada, dobrego stało, dobrego zmożniło. Sme słyszeli, ministrant przynoszuje k tomu przez swoją służbę, żeby Boża msza była odmieniała, żeby wszystko to, co my oczekujemy, też mogło so stać na Bożym mszy, co so dopominamy, a nie tylko je, tym bokomik, gdyż so te dary przeżonuje, gdyż będzie ten ministrant klinka, to daleko je, gdyż nikt nie je kieczbo, on zamieńcza przez ten zwuk potem wie, nie kepaja czas so koncentrować na Boha. My jako zromadność wiernych zetkawamy so w cyrkwi nic, dokiż to sami se nekak umyslili, ale dokiż każdy z nas, ale dzieci to właściwie tak, że to te starsi do skutka stajni, słyszy jeden wóz, a ten wóz je Jezusowy wóz. W Ewangeliu by jasne dżęca, że są wuczomnicy reagowali na Jezusa. Najpierw nie wiedziachu dacu, aż to je, kiż ich tam nie nareči, ale su słuchali, co da on prawi. A su jeho słowa za siebie so hodnotili, a przez to su bytnili, tu jedna so tola od toho, kiż je tak
długo z nami był, przy którym sme rady przebywali, a on je Jezus, kiedy z martwych stanął. Jeho słowo je za nas miritko do żywienia. Na Jeho słowo so podamy znowa won, a znowa pytamy, żebyśmy ryby wojili. Wszako są ne popuczy hiżo byli, są hiżo wojili, nie miał jako żaden uspech. Ale na Jezusowe słowo są znowa cisnęli tą sycz, a w oprawdzie nitko jest to ze skutkowniło, što jeszcze ich służba. Taka, što ja poštolio dožimichu, taka to by naszym żywieniu też trudem. To by znajecie wszyscy doma. Wszystkie służby macie doma rozradowane. Każdy ma nešto pomagać. Niekajku służbu sam za siebie też się przywiązać. A drugie się prajsz, nikt mi das aha, a noch chcesz więcej, albo masz se drugie wiece zajm. Ale potom se stanie, że mać, albo nan, maja jedne słowo, kotreż was nade botola hima. A da wam znowa szemestić, obo się prajcze, okej, ja so przewinč, ja tola zapšimnu. A potom pytneče, jakie weselo to czyni. Gdyż zaušitkich zhromadnie so tola nešto do skutka staj. Kajž po takim to wučomnice su na Jezusove słowo czynili, zo su oni założyli tu zhromadność przez Jezusove słowa a wukmanili k żywieniu, kotrež my netko słuchamy, oni su cyrkej twarili w jeho nadawku, tak też my to dżęca czynimy. My słuchamy na Jezusa, my damy Jeho słowo nam do utroby, a z toho słowa sem jednamy. Żebyśmy mieli dobrą zhromadność, a żebyśmy na świecie twarili to, co już wszemu człowiectwu tyje. My nie myślimy jenoż na nas, ale my myślimy na szun świat. Tej z tym, że my się tule zhromadzimy. Kajż z początku Bożym prajach, tu kilu však nie mamy żadnego bamsza. Bamsz francusku się zemrył. On był uzwolony za toho, kiedy cyrkej nawiedował. Nitko po jeho śmierci cyrkej żaruje 9 dniów, a potom so zamowici zetkaja a so daja do wulby za nowego, kotreż cyrkej jako bamsz nawieduje. My za tych, którzy tu służbu mają wykonać, zgromadnie się pomodlimy, a to proszę z osadnika się tę krótką modlitwę wyzwolić na stronie 105 a 90. Strona 105 a 90 deleka. Modlimy się zgromadnie. Smilne wódce, poniżnie Cię prosimy, załóżu Twoją świętą cyrkej. Napełń ją z wiernością a pokojom. Wučistju, gdzieś jest skażena, zakowaj ją przed budom, pozbień ją, gdzieś słaba wiera buta. Obdaruj ją, gdzieś na niedostatki cierpi. Daruj jej, coś trzeba, a wuhoj rany, gdzieś kuli je dzielena, a rozenata. Amen. Nitko so zhromadnych bołowamy uznają naszą wierę. Przygotowane są prostwy, dzieci nietkole prostwy przedniosą.
zo môža voniovi v obornici úspešne pomôcť a so ze svojich zasadeniom vyššie nauča, prosíme Cię, So by chuštice trušt a pomoc nazonili, ki su przez wohin a w wulku wodu wiele zubili. Prosimy Cię, Wusłysz nas. So by chuščice, v kotrých so zwoby a hida pali, k šerpnoši a vujednaniu namakali, a Twoju luboš nazor nic mili. Prosimy Cię, Wusłysz nas. Ze maja wszyscy, kiż wola Boże Noa Bamsza, Twój zapal w utrobie. Prosimy Cię, Wusłysz nas. ze słabi pomoc a posilniny nazonia, a wszyscy zemryci so do Twojego kralstwa przywzaja. Prosimy Cię, Wusłysz nas. Tak so Ci dobremy, knieże nasz Boża, prosimy Cię, żeby nas nadal przewodzował, a nam zmuži to ščiny do jednego dnia, ki se živa kraluješ bo wieki na wieki. Modlmy się, knieże Bożon, zas a zaswiecimy jutro noszczynu, daj, żebyśmy się nieprzestajnie z toho radowali, co se nas umożlił przez Chrystusa naszego Knieza. Niech Bóg z wami. Pozbieńmy utroby. Dziękujmy so Kniezy naszemu Bogu. Bo prawdzie je hudne, sprawne, zdobne a spomożne,
Za Tebie, knieże, każdy czas, wo sobie pak nietko wyskajo sławimy, gdyż bu złoprowane nasze jutro niejenio Jezus Chrystus. Wun, co nie przestanie za nas łopuje, a zastupuje nas pola Tebie. Junu złoprowany hiżo nie umrze, ale je wiecznie żywy, jenio za nas morjene. Toho dla wyska svět jutro nie radości, ale też niebieskie silności a janželskie mocy, Tebie piesenka wyspiewaja, bo spietujo bez końca. Bo prawdzie światosti knieże, żułosz je światostcze. Toho dla przykadzamy przed Twoje obliczo świeczo zjednoczeni z całej cyrkwią niedzielu jako dzień, na którym się Chrystus martwy stanął. Przez Niego, który się k swojej prawicy powyższył, Cię prosimy. Posvětu Ty daraj z rosu swojego ducha, zobyś Ty nam było i ciło a krwi naszego knieza Jezusa Chrystusa. Predać sobą dobrowolnie czerpieniu woda za wun chleb, dziakowaše so wamaše a podają swoim uczobnikam prajo. Zmicze a jeszcze šice od toho, to je moje ciło, kotreż bude za was podate. Tak też zaun pojedzi keluch, dziakowaše so zaso, a podają swoim uczobnikam prajo. Zmicze a picie šice z niego, to je keluch nowego a wiecznego zakonia. Moja krew, kotraż bude za was a za mnohých przelata k odawaniu hriechów. Čiňte to, na mnie wspominają. To je potajństwo wiry. Wspominają tuż niebieskie wódce na Jezusowu śmierć a zrówastanienie, przynoszamy Ci chleb żywienia a keluch wozbożnienia. Dziękujemy so Ci, że si nas powołał przed Tobą stać a Ci służyć a prosimy Cię pokornie. Zgromadźuj nas, kociż używamy Chrystusowe ciała a krew, Duchu Świętym do jednoty. Wspominaj, knieże, na swoją cyrkę po všej zemi rozbrojeną, a budo spełnił w lubości. Gromadźcie z naszymi biskupami, naszym biskupom Heinrichom a zewším duchowstwom. Wspomnij też naszych bratów na nasze sotry, którzy są umrli w nadziei za zrówastanu, a przyjmij ich a wszystkich zemretych do światła swojego oblicza. Smij so nad nami wszystkimi prosimy Cię, sposzcz nam wieczne żywienie, ze zbożnej Boha Rodzicielku Knieżnu Mariu, ze świętymi apostołami a wszemi świętymi, którzy so Ci ze všech wieków spodobają, zobychmy Cię chwalili a sławili przez Twojego Syna, Jezusa Chrystusa. Przez Niego z Nim a w Nim
dała soci Boże Wszechomocny Wódce w jedności Ducha Świętego, wszak chwała, cześć a hordozność wieki na wieki. Kurce naši przeproszują dzieci sem kwotarim, pójdźcie skejcz mnie do predka, naliwa naprawo rum, pola mnie. Pójdźcie otworem. Mamy swoje wódce. Die Mädchen Drittquote, welche sagen, geht hoch mit dem Switch-Gegangen, dann was? Wurzelna, da pokazujemy to ty ze swoimi rukami. Umoż nas, knieże, łotem wszeho złego, a daj nam mile spokoj naszym dniam. Smij so nad nami, a pomhaj nam. Zobychmy wotryka przeco swobodni, a przede wszystkim zamuczeniom wieszczy oczekowali zbożną nadzieję, a przykład naszego zbożnika Jezusa Chrystusa. Przeto Twoje jest królestwo, a moc, a krasność na wieki. Amen. Zaudam jest wódce. Jezuso, na Twoje słowo jsme se zetkali, jsme zhromaženi tu, po Twojem słowie chcemy jednać w naszym żywieniu. Ty nas k tomu poslal, zobyśmy pokoj nesli do świata, kaž Ty ušeješ. Pokoj knieza ustajne z Wami. Ty to skejčne, vruča Gospode, dovavki, a prajč nalivo napravo pokoj s Tobou. Liczy jenio Boże, kotroż zebiera rychy świata.
Modlmy so. Niechże Bożom zladu mile na swój lud, ze światym woprawieniem se nas obnowił, daj, żebyśmy nie z przekrasenym ciebom zmartwychwstanęli do wiecznego żywienia, przez Niego Chrystusa naszego Knieza. K dżęcyskim wozewieniam w dwiemaj je tu w Farskiej Cyrkwi jutro na niszpo. Różoc modli so w tydzień w klosztrze, w utoro 18:30, sredo rano w 8 a piatk 19 godzin. W Kroszczycach od ponedzel do piatka 18:30, w Worklecach czwartk 17:30. Miejskie niszporo są w klosztrze w utoro przyredzić kapałce 18 godzin, a czwartk w cyrkwi 19:30. W Kroszczycach sredu 19 godzin. W obrobene od cyrkinskiego kora. W Worklecach utoro 19 godzin, a piatk 19 godzin. W Dobrošicach są kemše sredu 18 godzin, w Worklecach czwartk 18 godzin. Szulskie kemše są sredu 15 godzin, tu w Kroszczycach. Seniory w Worklecach zetkają się w utoru z początku 8 godzin 30 w kapałce. Seniory w klosztrze zetkają się sredu z początku z Różocom rano 8. Kruszczanska krzyżowska rada zetka się piatk po kemšach na farę. Sakrament Świętej Księcy spości so sobotu Haline Piczkec z Wietyńcy. Na niedzielach w jutronym czasu zakończymy dopełniejsze kemsze fast z procesonem na kirchą, tak też dżęca, jest myślę dyszczyk nie, no? Możemy hiczajmy. Dżęc za tydzień są też niemskie kemsze, tu w Farskiej Cyrkwi za swój behuatowane. Dżęc za tydzień w klosztrze 10 godzin 30 kemsze nie budą. Modlarske godziny są w klosztrze przychodną niedzielu, a to hižo o 10 zakończenie jest 16 godzin. Przychodną niedzielu 18 godzin, dzień za tydzień w dwiemaj są wszyscy na ekumeniskie niszpo do Smyczkec przeproszeni. I wiecie, że mnohe lata na czwarty jutro na niedzieli so zromadnie zetkamy, juno w Smyczkecach, juno tu w Kroszczycach, lice to w Smyczkecach w dwiemaj, cyrkinski kor tam tu niszpo w obrubi. Potem je zetkanie w rumnościach przy cyrkwi. Zbierka przychodu niedzielu je biskopska, wszędzie za wukubane mieszniku postajena. Zapłać poprajmy z jeden dan za Farską Cyrkwi w wysokości po 100 €. Nes biskup Timmer Ewers przeproszuje manżelskich jubilarów 13.9. na kemsze ze żonowanym do Dreżdżan. Prosimy zajmowanych jubilarów so k tomu na farę przyzywić. Dżakne kemše vonjowych oborników są piatk 19 godzin w Rożenčan Światnicy. Na samsne miestne są sobotu putniskie kemše ze żałbowaniem chorych, a to 13 godzin 30 tam z początku. Zabyście jeszcze pytnili, w zajszłych dniach wasadna homepage nie je fungowała, ona je odszaltowana, ale wczoraj wieczór mamy jedną nową homepage, na tej się dleje działało. To je nie tylko online, jenoż tu w cyrkwi zady na tym szmuradku to jeszcze nie inże, to by było tydzień na sake zariaduje. Ze z tym je też tak, że są wszystkie farskie zjawne mailki to runia odszaltowane, to są ze istotnych przyczyn, na przykład z biskupstwa. My mamy nie tylko nowe mailowe adresy, te się proszę wuzać ze naszego online poskitka wasadnego. Sakrament Świętego Mężestwa chcete sobie zaudać, prosite wiernych o modlitwu, przypowiadaj swa trzeci raz, Klemens Piazza z Kulowa, katolski, a Maria Czornakec z Worklec, to runia katolska, jej wirowanie jest sobotu tu w Kroszczycach. Poriad Bożej służbu. Jutro pondzielo rano 7, kieranżelam pistonam skazana z Hurku. Utro rano w 7 za żywych a zemretych są w Cyżec z Kroszczyc. Sredu szulskie kemše 15 godzin za zemreteju Mikułausza Dzisławka a manżelsku Hanu z Worklec. Piatk wieczorne za farara Klemenca Rehora a jeho sotru Ewu Mariu. Sobotu 13 godzin 30 wirowanie, 15 godzin 15 księdza, 18 godzin ta spowiedź, 18:30 przedniedzielskie kemše za zemreteju Heinzu Glücklichu a manżelsku Juria z Radworja. Dzień za tydzień rano w 7 za zemretu Juria Szotu a manżelsku Mariu z Jaseńcy, dziwiecich za wasadu.
Na pojednačích se zemreto Mirčina Cyža z Horkou k prenoletnému opomneniu, a potom je Smečkecach ekumenické nušpo. Korenice sú hižo nastúpili, to je jara príkladné, mám ešte jednu vec. Dženca sú slúžili kvotare ministranča, kot si štutý Božím šu svoju službu zakonča. Poprom sú to cinač, cio dženca pobrachuje, on je nemôža, to je Leandra Novakec, Karla Knopec a Linus Paška. Tuči cio tu dženca nisu, tam nisu. Simon Vočar, Anna-Maria Markec, Veronika Klimanec, od tamoj strony Jakub Zimmermann, Markus Britschel, potom Helena Smolnic, Jan Handrik, Matej Nuk, Zade Juri Bobka a podľa neho Milan Čornak. Him dženca praju mene wasade zapvačbu, za ich doletnú službu, za ich angažement. Môžu him dženca tiež niečo do ruku dať. Knes Brezan má mały košik. My dáme přeco jednu modlitwu sobu dom, jako dopomnenku, a k tomu jeden mały przypinak. Dženca môžu ja niečo druhé tiež ešte sobu dať. Ja sam dostał jeden dar, tu smiemy za to użyć, za ministrantem jeszcze sobu dam, bo nie dostaną, dokąd się 800 lat wasada, jedną brązową medalię, jako dopomnienku na jej służbu, a za surune tu tym osobitym lecze, 800 swoją służbu, swierne wykonali a zakończyli. Tak też to do ruku dostaną. Aby proszę, zostaną nastąpić przed wotarem gromadzie. Hej, zapłać było na tym miejscu? Dokiż nasza służba dalej dzieje, czynimy to nie tylko takie, wy położycie to na ołtar, ja te ci tomu położę, za tych, którzy nikogo nie są, a potem se nastaje procesjon. Tak daleko što zradowane, mała informacja jeszcze. W przychodnych 2 tygodniach nie mamy tu składność co widzieć. Ja mam w przychodnych 2 tygodniach zastup. To będzie Keswara Szczapan z Budyszina, Kapłan Peter Mors z Budyszina, a Keswara Anders Wieżer. Ja dżens poponudu do korony, mam już operację, a potem se nadzieję, że się do poradka szyndzia, so zase widzimy. So myślę, że jak się to wyprawi, że są tu. Nie tylko wszystko prajne, jak możemy się napuć podać.
Pomodlimy se za našich zemretých. Otče náš, qui jsi v nebesách, svěť se tvoje jméno, přijď tvoje královstvo, staň se tvoja vola, kajž na nebiu, tak na zemi. Všedny chlieb náš daj nám džens, vodaj nám naše viny, jako my tež vodávame svojim vinikam. A neveď nás do spytovania, ale umož nás von złego. Amen. Zdrowa Maria, nade pełna, Kniez je z Tobu, żonowana swymi żonskimi, a żonowany je put Twojego żywota, Jezus, Święta Maria, Matka Boża, proś za nas grzeszników, nie aber godzinie naszej śmierci. Amen. Knieże, daj wszystkim naszym zemrytem wieczny odpoczynk. Niech odpoczuje Bożym pokoju. Nie przeproszę szolu sem, kemni, to się Jule nastupicze, über Mikrofon, nie ma jeszcze przygotowany jeden spiewczk. Kniez bądź z wami. Niech was pożonuje mocny Bóg, Wódz a Syn a Duch Święty. Dziecię pokoju, halleluja, halleluja. Na stronie 6 a 30, strona 6 a 30. Będziemy to modlić tu następno. Nick. Bez kanto. Nick. Raduj se, Vesela, raduj se, Knieža Maria, halleluja. Modlimy się zgromadnie. Boże, przez zmartwychwstanie swojego Syna, naszego Knieza Jezusa Chrystusa, co świat zweselił. Daj prosimy, żebyśmy przez Jego rodzicielku, Knieżnu Marię, do radości wiecznego żywienia dojszli, przez Chrystusa naszego Knieza. Amen. Witajcie w Atomsze. Zapłać Bóg nasze szoli, a się tam, kiedy sobie skutkowali za ułatwienie Bożym się. Chwalny jest Chrystus.